Dobra, dzisiaj Wam pokażę, jak zbudować pułapkę w Minecrafcie. Wchodzimy w Minecrafta. Tryb jednoosobowy. Wchodzimy na swój serwer. Na swój serwer. No, tu mamy już ten serwer. Płytę naciskową. Tą lub płytę naciskową, ale tą drugą. Potrzebne będą nam drzwi. Żelazne drzwi. No i bruka. Wchodzimy w płytę naciskową i naokoło robimy drzwiami. I musi to tak, żeby to wszystko się zamknęło. I ostatni krok. Tak, naciśniemy, no i powinno się zamknąć. O, widzicie. To dziękuję. Zapraszam na oglądanie i kciuka na dół i do góry. Dziękuję.